Felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe memey di siman, djarason 18 di februari, dia di Shinishi. Cuaresma ta cuminsa despues di un luna y mey di actividadnan di carnaval. Nos ta drenta den e siguiente etapa di bida, cu ta e reflexionnan, ban wak pa asina aki pasa e 40 dianan aki pa drenta den otro temporada y asina aki nos ta cruza henter e aña bay y e dianan ta bula hopi lihe. Pa nos ta un placer, den nomber di Smith and Dollars Coffee di yama bo bon bini na e edicion awe special di Nos Mainta, awe bibo y directo for di Biblioteca Nacional Aruba, cu un team, cu un programa sumamente interesante cu nos bay combersa aki rato. Tur esaki en conexion cu mayan Dia Nacional di nos Lenga Materna. Hunto cu mi, mi tin colega Xiomara. Feliz mainta, Ivano, feliz mainta na cada un di bosonan. Manera semper nos ta desea bosonan tur tur cos bon awe. Nos ta duna Papa Dios danki pasobra nos a lanta awe mainta. Tur esnan cu a lanta awe ta cumpliendo aña tambe hopi bendicion den ciclo nobo di bo bida. Y manera cu ya caba Ivano a menciona, nos ta bay tin un edicion special. Esaki ta en conexion cu Dia Mundial di Lenga Materno. Nos na Aruba akinan tambe ta celebra di nos djaweps akinan mes na Biblioteca Nacional di seis or pa nuebe or. Pero aki rato den edicion special akinan cu nos tin comparti cu bo informacion hopi valioso cu hopi invitadonan relaciona cu nos lenga materno y entre otro nos tin cu menciona tambe un buki cu ta celebrando 100 aña di existencia y e buki aki tambe si duna elogio merito na djele caminda cu e buki aki a wordo traha y skibi na aña 1926 y awe nos ta 2026. 100 aña despues, e centenario, nos ta bay ta conversando cu tur e protagonistanan awe rond di e tema akinan, celebrando tambe nos lenga materno cu entre otro na momento cu nos prome habitantenan a yega Aruba, mas o menos 3000 aña pasa e arcaiconan, ora cu nan a yega akinan cu nan idioma, nan cultura, nan tradicionnan, ta forma y ta cera e nucleo familiar di nos hendenan cu nos ta yama Arubiano y na caminda cune e formacion di nos idioma Papiamento. Masha great mes, mi sama pasa den e programa preparando pa e dia di awe. Ta sumamente interesante, berdad, invitadonan cu nos tin awe, cu nos ta conversa y cada un cu nan granito di arena pa asina aki completa e dia aki cu mayan manera cu bo a bisa nos ta sele. Anto bo sa e buki, e buki di meneer Lens aki ta sumamente interesante. Mayan chance di wak digitalmente, pasa un poco door di dje, hopi interesante. Bo mira 100 aña atras ya caba papiando papiamento, e idioma papiamento di con mester studi'e, e tin su historia. Mi ta kere ki rato nos lo conversa cu Mirto riba esaki. Tambe nos tin meneer Yarzagaray cerca nos, notario Yarzagaray, cu tambe tin su parti. Mi no ta sa cu ta e tin e parti tambe bao di su den su portefeuille. Tremendo, meneer Yarzagaray, hopi hopi nice mes. Dus e un programa sumamente interesante, sigur Nos sigur. Idioma tin mas, sigur sigur mi ta por menciona, Ivan, nos idioma su e buki tin 100 aña, pero nos idioma di momento cu nos prome nativonan a yega, manera mi a menciona, el a forma y na caminda esaki a desaroya y awe nos ta yama e papiamento, pero nos ta hopi orguyoso di tur manera por menciona e invitadonan special cu ta ey awe, cu ta duna nan granito contribui na nos idioma, e formacion cultural, historico, e formacion di nos tradicionnan, baile, canto, tur esaki rondoná pa nos papiamento ta algo di elogiá y stima nos papiamento. Ami semper a bisa cu si bo ta asina patriotico cu aki rato nos ta bay celebra dia 18 di maart nos himno y bandera, bo mester ta orguyoso y por papia e lenga di e pais. Sea bo a bin biba, busca un miho porvenir aki nana, pero respet ta ora bo ta yega cas di un hende, bo ta siña su idioma, su tradicionnan, su cultura. Y atrobe, en conexion cu Dia Mundial di tur paisnan na mundo ta celebra na lenga materno, nos tambe ta celebra di nos. Exactamente. Bon, sin mucho mas, e highlight ayera tawata e transmision for di nos isla ruman Corsou, cu lo tawata tin nan gran marcha pa asina ki kima Rey Momo. Pero mi no sa con a para cu Momo te na final di 2 or y mei te momento ainda no a kima. Mi no sa si ta un fallo tecnico, nan a haci algo completamente diferente, ponele riba un flota, meme riba lama of riba awa net den e bahia, pero esaki segun mi no a bay manera planea. Pero sin embargo un gran ambiente, mi a tene tin gruponan di Aruba. Ku a bai i a forma parti di e gran marcha aki. Mi no a logra wak esei si, kon esei ta komentarionan ku nos ta tende, pero un tremendo selebrashon tambe ku nan a asina aki den nan forma a kima òf a prepará pa asina aki sera e temporada di karnaval. Wèl, nos a bai bèk Ivan na e selebrashon di Himno di Bandera, pasobra nos akinan na Telaruba ta asina orguyoso ku nos tambe por kompartí i duna informashon A traves di nos planta nashonal tur lokual ku ta nos selebrashon rònt di Himno i Bandera i nos tin un programa speshal, esaki lo ta pasando na Telaruba kaminda pa diesocho di mart i esaki nos ta bai kompartí ku bo awe ku e programa akinan lo pasa entre otro diestres i diesocho di febrüari, dus bo ta haya diestres i diesocho di febrüari esaki lo bai pasa kaminda ku nos ta bai ta kompartí ku bo informashon Hopi importante di e programa kinan kaminda pa himno di bandera, e orario ta shetor, bo ta bai haya diferente ripitishon tambe pero shetor na kanal 23 i nuebor na kanal 13. Esaki e programa akinan nos por menshoná ta un serie di informashon di e kronologia kon a yega na himno i bandera 50 aña i status aparte 40 aña. Telaruba tambe ta parti di e programanan edukashonal akinan informativo Ku nos ta bai ta pasando e dianan kinan keme. Ora bo wak nos promo by the way ta kuminsá kore awe mas aki rato bo ta bai wak durante di nos transmishon akinan for di Biblioteka Nashonal. Ke duna un danki na tur esnan ku ta bin trese awe informashon valioso rònt di nos selebrashon di nos himna i bandera pero tambe manera mi ta menshoná nos tur huntu ta forma pida baranka akinan. Nos esei ta orguyoso ku nos tambe ta na kaminda pa selebrá Un logro asina grandi. Di ora ku aña habri nos a kuminsá selebrá e kuarenta aña di di nos di nos status nobo, nos status aparte. Sigur sigur segun e dianan ta bai diesocho di mart ta bai bira un fiesta grandi. Sigur nos por para ketu atrobe i sinti nos manera ku bo bisa bo ta bin biba akinan, bo ta parti di nos. E idioma ki ta hopi importante pa bo tine bo control y tambe domina di dje. Bo mira hendenan un un chino, nan ta bin un par di tempo ya nan ta haci'e. Tin otro, ami ta kere atrobe ta keda hopi na na bo, bo ke domina un idioma. Bo ta biba afo, bo tin ku siña e idioma. Di un manera of otro bo tin ku siñ'e pa bo por comunica. Pero atrobe, nos atrobe ta asina multicultural, nos por yuda y defende nos mes riba cuatro, en principio basico, cuatro diferente idioma, anto esey ta haciele tin bia pensa, ah, nos por handle tog. Pero e tin su consecuencianan. Sí, e ta respet cu nos ta duna na idiomanan ora bo ta bay biba afo, manera bo menciona, manera esnan cu ta bin biba akinan, e ta, mi ta sinti hopi orguyoso di esnan cu ta haci nan Best nan, mi ta bisa atrobe hopi nan ta duna di nan pa por papiele, kisas nan ta papia shen shen pero tòg sinti bo orguyoso di bo mes pasobra bo ta hasi bo esfuerso pa papia, entonces pa mi kaba ta duna respet na e pais unda bo ta bin biba. Exactamente. Bon, sin mucho mas, e programa ta carga awe for di e momento aki te na final. Laga nos bak e prome parti tambe cu ta bira e segmento di Nos Tempo. Ban wak un rato con esaki ta pinta p'e dia di awe y mañan cu Dios ke. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Pronóstiko di tempo ta keda un fenómeno impredisibel i por kambia entre produkshon i presentashon di e segmento aki. Salida di solo awe un minüt pasá di shete i esaki ta e datonan registrá bálido pa nos tempo lokal awe djaranson, 18 di febrüari. Promé ku nos drenta den e pronóstiko pa awe, nos tin un nota kòrtiku riba un evento selestial. Ayera 17 di febrüari, parti di hemisferio di mundu zùit por a eksperensiá un eklipse solar anular. E eklipse aki a haña e nòmber di Ring of Fire. Pero e biaha aki e no tabata visibel pa nos aki na Aruba, pero e tabata un momento astronomico significativo pa paisnan mas den sur, entre otro Chile, Argentina, India, Zambia, Botswana y parti di Antartica. Manera nos por mira riba e imagen aki ta for di Johannesburg, Sur Africa, caminda lamentablemente nan tampoco no tabatin un bista mucho cla debí na nubinan cu a stroba nan imagen. Nos a buska fuentenan di otro paisnan pa logra esaki. E fenomeno a kuminsá nèt promé ku solo sali 5 ora i 56 ora lokal. E eklipse a kontinuá te mas o ménos dies or i bintishete, kaminda gradualmente a pone lus di dia bèk na normalidat. Awor laga nos bai bèk pa wak e klima di awe. E pronóstiko di nos tempu lokal awe ta mustra ku nos ta nublá riba diferente nivel ku ta hasi solo awe ménos skèrpi i tin momento ku nos ta kompletamente tapá ku nubia i tin chèns pa yubida i bientu ta hopi duru. Laga nos tira un bista riba e detayenan. Temperatura ta varia entre bintishete grado na salida di solo te na un máksimo di 31 grado entre un or i dos or di atardi. Biento ta entre duro pa basta duro, suplando ku un forsa di biento entre 32 kilometer pa ora i na sierto momento por tin ráfaga di biento di 49 kilometer pa ora for di direkshon normal. For di e informashon di e pronóstiko risibí ayera nochi ta indiká ku awe nos lo tin algun momento chèns general di 57% pa un yobida entre dies or i mainta pa seis or di atardi. Lugar ta varia. No ta mustra ku nos turistanan lo tin un bunita sunset pa eksperensiá, pero sí e kolornan i efektonan di lus di solo awe tardi lo ta úniko. Si bo no pone atenshon, lo bo no mira e bunita fenómeno aki mas. Solo ta baha awe tardi, seis ora i 47, i esaki ta e informashon te awo di nos tempu lokal pa awe nochi i ta bálido te 12 or meianochi. Durante anochi, biento pa averahe lo ta ménos duro ku durante dia, suplando entre moderá pa duro ku un forsa entre 28 pa 47 kilometer pa ora for di direkshon normal. Sinembargo, tin un chèns di 8% pa un yobida pasahero di kual lokalidat ta varia. Promé ku nos sera e segmento aki, nos tin un poko mas informashon. Ban wak kon nos tempu ta pa e djaweps aki, 19 di febrüari, durante dia. Ku e informashon di tempu bálido pa awe djaranson di shinishi, dia di reflekshon drentando e temporada di kuaresma i mayan djaweps durante dia. Te n'e próksimo aktualisashon di nos Tempo Lokal. Since 1822, Smit and Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit and Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Hey, tin un aki nan. Hey, by the way, nos ta sinta na un mesa di kibra kabes aki. Bo sa ki bo ta hasiendo si? Ah, by the way, nos tin un tempo hopi dushi awe, por cierto, anke manera cu nos ta duna bo den informacion, tempo ta cambia cada rato, un tempo cu ta hopi nubla awe, bastante nubla, despues di atardi, ainda durante curso di dia, manera cu nos a menciona caba, tin un chance pa un tiki e yobida. Asina ta keda pendiente di esaki, e yubida ta mas ku un bendishon. Nos ta akinan bibo i direkto for di Biblioteka Nashonal ku un dia sumamente spesial. Nos ta kuminsá ku nos promé segmento di kombersashon Pakiko nos ta akinan realmente. Nos ta bai bèk pa nos kolega Xiomara. Adelante Xiomara. Danki Ivan, en berdad awe bibi directo for di Biblioteca Nacional, nos ta hopi agradecido tambe awe na full Pertur, full e team di Biblioteca Nacional cu ta haci posibel caminda cu nos ta den varios espacionan hopi bunito cu tini di exposicionnan, semper tin artistanan invita, aki den nan semper tin lecturanan, tin asina hopi actividad ta tuma lugar, full aña pasa. Tur luna ta tin actividad aki den den Biblioteca Nacional. Nos ta asina orguyoso di nan. Por cierto cu esey ta bay t'e caso tambe, pero Astrid ta cu nos, Mirto ta cu nos pa conta nos un poco mas di actividad cu ta bay tuma lugar esta mañan, djahuebs. Ora cu e programa aki ripiti, si djahuebs e ta y e ta hopi importante pa abo tambe por join nos den e actividad. Pa mi, cu ta duna mi orguyo. Pasobra ta mi lenga materno y ami ta orguyoso di djele. Astrid, danki pa permití nos awe den un edishon spesial ta den boso kas, den bo kas aki na Biblioteka Nashonal. Mirto Kirato tambe ta bai konta nos un poko di e esensia di lokual ku ta e aktividat grandi rònt e selebrashon di Dia Mundial di Lenga Materno. Astrid, felis mainta! Felis mainta tambe na Xiomara, Ivan y tambe tur e invitadonan awe biniendo den un programa special den cuadro di Dia Internacional di Lenga Materno cu e celebracion lo tuma luga mayan dia diesnuebe di februari aki nan mes na Biblioteca Nacional Aruba. Semper un placer pa boso por ta kinan y bon bini pasobra esaki ta cas di comunidad sin Personanan sin pueblo no tin bibliotek. Ta pa e komunidat ta hasi tur esaki. E ta un lugá unda ku tin akseso liber na informashon, unda tur hende ta bon bini pa e parti di edukashon, kultura i hopi mas. Esei ta e parti hopi bunito ku bosonan ta habri boso porta mas semper pa públiko, Astrid, pero tambe mi ta bisa semper un persona ku lesa i stima lesa, pasobra kinan bo ta haya asina hopi Artíkulo material bukinan pa lesa stimulá e lesamentu di un persona ku su konosementu ta amplio. I esei nos ke yuda grandi i chikitu pa sigui hasi uso di Biblioteka Nashonal pa asina aki por haya informashon, dokumentonan. Ami te ainda mi ta pasa kibana pa wak ora tin bukinan ku nan ta regalá mi ta bai ku tur kas. Ami si ta kere den e parti fisik di tin un buki den man ku pa mi ta algu úniko. E ta habri hopi portanan di imaginashon, di kreatividat i atrobe amplia bo konosementu. Sigur, mi ta kere nos mester wak e parti físiko, dus e buki mes, i e parti digital ku nan ta komplementá otro. Semper lo tin hendenan ku lo ta deseá di lesa riba nan tablet, riba nan device hopi otro manera, pero tin hopi hende, manera ami mes, ku ta gusta e buki físiko, spesialmente ora bo ta den avion, pa bo tin e buki den bo man. Dus e ta un, ya, un otro sentimiento i ki bunita ta tambe ku nos ta traha den un ambiente rondoná di buki. Rondoná di konosementu. Manera un pastor yega di bisa, biaha el a bin batisá algu ki den nan, anto el a bisa, E bankete ta sirbí, ta nos mester kome di dje. Sí, esei ta e realidat, esei ta bèrdat tambe. I na manera ta bisa hopi bes e arte di lesamentu e ta un arte. Astrid, mañan bosonan ta bai tin un aktividat grandi, Mirto a kira ta papia di djele, pero esaki ta En konekshon ku bosonan tur luna ta hasi diferente aktividatnan akinan na Biblioteka Nashonal. Esei ta e idea tambe ku bosonan tini pa aña pasá bosonan ta tin tur luna aktividat i esei ta bai ta e idea aña aki. Sí, nos ta keda enfoká, nos ta haya e parti pa ke públiko ta tuma nota di nos aktividatnan i ku nos ta pone aksento riba diferente aktividatnan. Nos a kuminsá na yanüari, ya, dia promé di yanüari e aña aki ta ta kuarenta aña Status Aparte, dus nos a selebr'el ku un aktividat ku Mirta ta bin ta usa pa un bon komienso. Pa un bon comienso di aña y na final di programa tambe tabata tin un bon dande pa yama tur hende mane pa e aña tambe bon bini. Entretanto, nos a yega luna di februari. Luna di februari, hopi biaha nos ta haci e programa den cuadro di Dia Mundial di Lenga Materno, un bunita oportunidad y e biahanan no ta diferente, un programa multidisciplinario, unda bo ta coge parti di literatura, pero tambe poema, tambe tin presentacion di un compilacion di un obra di sketches, obra teatral, asina ta y no lubida e musiconan. Mi ta kere e na bisa e lenguahe universal. Dus acurato tambe será mas conoci, mas cerca di hendenan di grupo Rondaya, tambe nos tin Edgar Kelbom cu su grupo ya existiendo pa 30 aña y asina ta un variacion grandi. Y tambe señor notaris Amiar Sagaray, cu tambe tin un pasion pa buki. Anto el a reedita e buki di El Papiamento, unda cu entretanto e buki ta existencia di un centenario, 100 aña. Bunita, si. 100 aña di existencia di e buki akinan. Mirto, awo si, ta bo beurt, Mirto. Mirto, danki tambe pa haci esaki posibel, pa invita nos mainta ta akinan Aruba. Nos ta agradecido y atrobe cu un actividad asina importante pa duna honor, realce y pa nos mantene bibo nos lenga materno Papiamento. Danki na boso pa e oportunidad aki y nos ta bisa, manera Astrid a bisa por amplia, nos a diseña un oloshi cultural y cada, mi ta bisa, cifra ta mustra un actividad. Entre otro manera, Astrid mustra literatura, arte, cultura den centro, oloshi cultural, creatividad, literatura y educacion. Esaki ta loke nos ta representa y nos tin parte na un ekipo consistente y mi ta cada bes puntual pa aya, e un di maart, ta cla, ta di Astrid Britten di biblioteca, nos tin apoyo di Departamento di Cultura Aruba y tambe la un consehero cu ta Dr. Wim Rutgers, fuente di conocimento y fundador, creador di loke nos yama literatura caribeño, y awor nos ta pensa riba Surinam, Corsou y nos pais Aruba. Y tambe nos tin Jenny Laclay Buzen, pues un ekipo cu ya pa 20 aña, nos ta di 100 aña di buki, El Papiamento, reedita pa Meester Ralph Yarsagaray, pero nos tambe 80 aña tambe cu parti di e grupo aki, a hasi, nos tin 60 aña cu un di trio dirigi pa Rey Lampe ta existi, y asina nos por na 20 aña cu hunto cu Astrid, Jenny, Ami y Wim ta haciendo esaki. Pues e momento pa celebra, pasobra Papiamento ta nos identidad. Y nos lo mustra den rueda aki con Papiamento a keda influencia, ma tambe con Papiamento a influencia afo, ya no ta para keto. Pero pa mustra con nos Papiamento afo na diferente pais y nos por di esta un cantidad di hende pafo ta papia Papiamento ainda Caribe. Pues awe nos ta haci un recorido manera Astrid Bicenana di loke nos ta yama trilogia musical, cu ta musica, canto y baile, expresion. Na nos lenga mama, paso awe nos ta celebra Dia Mundial di Lenga Materno, caminda UNESCO a proclama pa e aña aki, cu ta trata di multilingualidad, multiculturalidad. Y esaki ta un realidad di Aruba, cu mi lo amplia mas oro. Y hopi orguyoso nos ta cu boso ta aki tambe. Y un rato pasa nos a keda brainstorm, nos ta papiando di hopi y continuacion di sigui haci mas pa nos lenga materno. Un explosion di idea, di creatividad, paso nos tin asina hopi atrobe talento na riba nos isla, riba tur e sector cu bo a menciona, Mirto, cu ta hopi importante, pa e parti cultural, e parti di atrobe educacion, tur caminda cu nos por hinca nos lenga materno, nos Papiamento, nos mester por haci'e. Y nos hunto, union ta haci forsa pa nos trece esaki dilanti, cu ta hopi importante. Pa ora cu bo yega Aruba, bo bin biba traha aki, mi ta bisa semper pa mi, mi ta aprecia, ma eu penso un hende cu ta haci su uiterste best pa papia Papiamento. Ta haci su esfuerso, nos mes tambe ta haci esaki tur dia, pa purba di papia mas hopi ta posibel y papia bon y skirbi bon tambe. Anto, p'esey e edicion aki na ta pa nos halsa nos Papiamento. Mirto, hopi danki, mas aki rato nos ta conversa un biaha mas cu Mirto. Astrid, gradiciendo bo trobe pa haci esaki, pa e aña aki mi ta kere esaki ta nos prome edicion cu nos ta kinan na Biblioteca Nacional, ma wou mi caba full aña ta acompaña bosonan den tur boso edicionnan special. Bo lo ta mas cu bon bini y nos ta warda bo, esaki ta mas cu un compromiso. Sigur cu si, awor cu nos a cera e pacto caba bibo akinan a traves di bo planta nacional, nos ta cera e pacto cu nos tambe ta contribui pa trece asina hopi informacion y traha den cooperacion cu Biblioteca Nacional. Pa ora ki e bon conseho aki rato nos tin mas di nos invitadonan pa nos celebra nos idioma cu ta bibu shonan tur dia, cada rato, cada seconde cu nos ta papia esaki, dunando honor na nos lenga materno. Aki rato nos ta bek. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Frisky's World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Y nos ta bek akinan for di Biblioteca Nacional asina contento cu abo tambe ta cu nos den edicion special akinan y manera bosonan sa nos tambe ta celebrando Dia Mundial di Lenga Materno akinan na Aruba. Nos idioma Papiamento ta esencial y importante pa nos pa tur dia nos por comunica pero pa mantene E idioma aki pasobra e ta un idioma oficialisa, e ta nos idioma akinan na Aruba Papiamento. Pero p'esey nos tin tambe tur esnan cu ta contribui na trece asina hopi informacion, na crea por ta, mi ta bisa trobe composicionnan, areglonan, bo ta haya diferente bukinan, cuentosnan. Asina nos por keda bay tur esnan cu ta contribui na Papiamento, e ta hopi importante pa awor aki bo bay conoce un di e personanan cu a contribui hopi na un buki hopi importante cu nos ta celebra shen aña di su existencia y esey ta señor Rodolfo Lens. Ban un dia den su bida, aki rato nos ta bek. Ralph, bosan a reproduci un cantidad limita atrobe di e buki aki. Kiko idea ta e curason tras di henter e proyecto? Bon, e buki aki practicamente desaparece y e ta manera un bijbel, nos ta yam'e un bijbel di papiamento. Bo ta bay misa, bo ta tende e pastor haci su predicashi, pero bia bo ke bay cas y bo kier lesa loke e pastor a papia di dje. Y si bo no tin e buki, bo no tin e Bijbel na cas, bo no tin guideline. E ta un guia, E ta un handboek. Bo no ta yega lesa den un shot manera un roman. E ta un handboek. Cada biaha bo ta bin bek lesa un otro capitulo. Idea ta cu Corsou tambe lo por Bo ta bisa evita haci hunto cu Aruba? Bisa evita lansa idea ora ki nan pa ban lanta un asociacion Manera bo bisa of hoor. aliansa. Ja. Y ke anke e ortografia di Aruba ta distinto. for di ortografia di e dos paisnan, pero e e e E historia. E mensahe, e historia si ta igual. I ban weta mi ora ku por tin un un koperashon entre ken di tur e figuranan, ami ta kinan tin e suerte di a sinta awe tardi kinan, pero tin yen di otro hende masha kapasitá na Kòrsou ku ta masha interesá, ku tin masha hopi konosementu. No, nos ta kompartiendo ku nan kaba den diferente programa. Ban ban grupo, ban gruponan huntu den un asosiashon ku tin tur sorti asosiashon ku fundashon pa hasi tur sorti kos. Pakiko no algu ta direktamente di nos kultura ku ta nos medio di komunikashon? Kon importante e buki akinan ta pa nos, pa papiamentu, pa ami komo rubiano di Kòrsou, di Boneiru, esun ku ta habla papiamentu? E ta un cornerstone, un hoeksteen. Tur autor ku a bin despues di Lenz tur ta referí na e buki aki. Ke men bo mester a pasa dor di buki aki pa bo por papia ku kontenido di papiamentu. Dan Munteanu, mi ta bisa ku Arbon tambe ta basta shen página huntu ku Seti Joubert den e buki aki El Papiamento, Lengua Criolla Hispánica, ta ku Arbon esaki ta di papiamentu e dediká, e ta kohe un sekshon di gramátika anke ta amplia diferente forma pero e ta hasi referensia na Lenz. Esaki ta un buki di diesnuebe nobenta. 96. Nobenta, Sí, diesnuebe 96, nobenta nobenta, nan, sí, den jaren den negentig. I esaki tambe na kasi yega na 2000. Dan aki den nan Philippe Maurer ta hasi referencia den su articulo aki den. Pues un biaha mas. Richard Woods tambe ta Sí, escribi. Richard Elliot Woods, the Dutch Influences in Papiamento. Sí. Copy cu Schotter, copy en school. Dus Talior, nos ta koy plafond. Sí, talior. Ja, plafond. Telor, no? Sí. Nos muchanan awendia ta wordo Mirto y papi ora caba educa na scol referente o entorno informacion di Rodolfo Lenz? Di su No. existencia? Sí y no, weita, esey ta parti di historia. Mane ya caba a propone loke ta sali den Corant djabièrnè wo encuanto di Lenz, ya caba na un forma na bisa e no ta academico of bo por haciele mescos cu bo ta haci e faro di Hudi Shibana, cu nos ta yama Lighthouse, cu tene den un story caba na Papiamento como texto. Claro cu esaki por bina te, pero ta historia. Pasobra hopi biaha den den bo formanan di duna les, bo ta usa sea ta gramatica of gramatica pedagogico of pa medio di texto bo ta yega na otro elementonan di un idioma. Pero e ta un proposicion cu berdad e texto cu mas skibi pa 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 Corant por usele, laga no bisa, pa haci conoci ken e homber ki ta brota. E buki ki wòrdu skibí den Lenz su high days, ke men despues ke el a hubilá, despues ke tabatin mas di 50 aña di eksperiencia. Kompletamente madurá. Madurá, ke men e hòmber ki a lesa e ta belezen en bereden. Anto e ora ei el a skibi e obra den nos konsepto mas grandi di su mesun oeuvre, ku ta El Papiamento. Oke, kabayeronan, el a wòrdu ku un stèmpel su tras bisa i konfirmá ku e buki di dòkter Rodolfo Lenz ta E Bijbel pa nos dushi idioma Papiamento. Bibi Director for di Biblioteca Nacional nos ta acompaña bo den un edicion special caminda cu nos ta celebrando djaweps Dia Mundial di Lenga Materno. Nos ta celebra nos lenga materno Papiamento cu orguyo y cu honor. Y ta p'esey mes awe na biblioteca nos ta bay tene tur e invitadonan special cu ta contribui di un of otro manera na nos lenga materno y asina nos tambe ta contribui pa asina aki abo ta haya informacion valioso. Kico tur ta bay pasa akinan mañan cu e ta un invitacion pa bosonan, entrada ta gratis na Biblioteca Nacional for di seis or te cu nuebe ora esaki lo tuma lugar akinan mes cu diferente atrobe bo ta bay haya artistanan grandi, escritornan, e parti di poesia, declamacion y mucho mas. Pero pa ora aki laga mi pasa pa Ivan cu tin mas di nos invitadonan. Manera ku bo a kaba di skucha un bunita informashon di awe nos ta papia un rato di Rudolfo Lenz. Nos tin akinan Ralph Yasegaray kende na 2009 a reedita e buki aki di Rudolfo Lenz i Nos tin tambe linguista Mirto Laclay cu ta bay keda sinta awe durante dos ora pasobra e ta e actor principal di henter e e mainta aki cu nos ta dedica cu a skirbi e prologo di e buki aki cu a keda skibi manera cu e informacionnan duna a caba na diesnuebe binti seis, El papiamento, la gramatica mas sencilla. Bo sa, manera ku mi a bisa den e instrukshon, mi a disidí di bai search i mi a bin haña topa ku e buki aki digital poní ku mi a kuminsá pasa un poko dor di dje. Sumamente interesante e storia aki ku bo por mira kon señor Rudolfo Lenz Dazinger, un aleman, el a nase na Persia, un tiki informashon ken ta Rudolfo, el a nase na Persia, e ta un lingwista, profesor, filosofo, tur esakinan el a studia i el a nase na diesocho sesenta i tres i e ta fayesé na Chile na diesnuebe trinta i ocho na edat di 74 aña. P'esei nos ta kombersá un rato ku e dos kabayeronan aki. Laga nos kuminsá un rato promé ku señor Zacharay ku a reeditá e buki aki. Awor, ora ku bo tende reeditá, kiko presis òf kiko realmente señor Zacharay a hasi pa e buki aki? I dikon e ta asina importante? Bon dia Ivan, danki pa ta den bo programa. Reeditá e ta un buki katedrátiko, dus el a wòrdu skibí dor un profèser básikamente pa duna lès na universidat. Anto e buki a wòrdu imprimí den un oplaga masha limitá i el a desaparesé tambe. Bo tin ku wak e ora ku den añanan el a desaparesé, pero e resonansia keda. Tur hende ta papia dje buki i niun hende por a hay'é. Nos mes a busk'é, nos no por a hay'é. E tempu ei internet a kabi kuminsá. Bibliotek tabata tin un den kolekshon Hartog, pero eseinan no ta fiabel. Bo tin ku bai bibliotek, sinta, wak i bo tin ku Mi a entrega. nota esaki. Ora ku mi a wak e Korekto. buki ku e stempel di biblioteka den dje, Korekto, e ta korekto. nifiká Ke men algo. e ta un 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 joya i naturalmente nan tin ku protehé. Pero nos kier a trese e buki aki den e reeditashon pa públiko grandi, pa tur nos afisionadonan di papiamentu, pa bisa nan tende, awor ki tin un Beibel ku bo mes por lesa, bo no mester bai misa pa tende pastor prediká Beibel. Anto asina importante e buki ki ta pa re nasé e papiamentu i e interes, i ku e no ta un lenga, e ta un idioma. Anto esei ta hopi biaha tin keda den nos kabes ku, ah, e ta un lengua. No, e no ta un lenga, e ta un idioma, e ta high tech p'e tempu ei i ainda, i e ta sertifiká pa un i mas profèser, akadémiko i katedrátiko. Di parti di bo mes e interes pa hasi esaki? Bon, m'a studia meskos ku Mirto, nos ta studia e ora ei ariba un nivo universitario. Anto ora bo bisa un kos, bo mester por back it up. Nan ta bisa, aha, unda bo a saka esei? Anto e ora bo ta bisa, si, den e buki Lens e ta pará, pero niun hende tin e buki Lens, ke men bo no por prueba bo kaso. Anto asina bo ta bo ta bai research, bo ta siña e disiplina akadémiko ku loke nan ta yama bronmelding. Hopi bon. Si nos papia un rato ku Mirto. Mirto, den e parti aki bo ta papia un tiki de prólogo di e buki aki, kaminda ku señor Rudolf a studia papiamentu i den loke ku e ta skibi den su prólogo e ta hustifiká importansia lingwístiko pa bo hasi e prólogo aki. Kiko ta bo komentario rònt di esaki ku a yuda fortifiká? Sí. Manera mi ta bisa, gratitut Honra na esun ku meresé i esaki ta na Ralph Yarzagaray ka bin ke idea aki. Klaro ku bo ta bai hasi investigashon pa mira kiko tin kiko lagi tin. I den e buki aki nos tin ku bai bek ku mi ta bisa bo ta move, bo ta migra den bo mente i físiko pa lugánan kaminda bo por haña e datonan. I asina ora nos a bin komprondé ku señor Edsel Papi Jesurun na bida ainda, ku nos a kabi mira den e video, e persona aki komo afisionado tambe Di buki di literatura nos ta top'é i e ora i ta hasi konosí personal kuné i e ta e persona ku e tempu ei ku e ta ministro e plenipotensiario na Den Haag La Haya e ta laga un shofùr ku a traha ku nan ku ta chileno bai Chile buska i laga traha dies di e bukinan aki manera ta bisa manera un sneiru dus nan a un arkitekto el a hink'é den otro anto pero e ta tin un pa regalá mi. Ora nos a papia, e ora ei e idea a bin, mi ta bisa ku nos a topa Ralph den e dianan ei, un ta un kasualidat, kosnan ta determiná, i a disidí ku e ta bai redite. Anto na mi e honor p'e prólogo, pasobra a yei skibi prólogo pa diferente otro persona, Carmen Herrera, Sonia Ruiz, ken ku pidi mi lansa un buki pa nan, mi ta hasi un estudio, anto pone den e kuadro ei, e ora mi a bai buska pasobra komo Mi ta graduado di universidad bou di catedrático Professor Peter Muysken, un di e linguistanan mas grandi y criollista di mundo. Mi a bay haci mi tesina di papiamento. Y aki tambe bo ta busca ora bo ta bin topa cu Lens tambe ta papia kidena di e afro e e e e e e e mi ta bisa e tera di Africa portugues ke men bo ta bin haña yen asunto cu bo ta bisa warda un rato con e cos ki ta hinca den otro. I asina bai indagá i mustra despues di Lens tambe kuantu hende mas, Vicente Zamora, nos ta papia di Dan Monteano, Nos ta papia di diferente otro hende ku a indagá, for di German Granda ku tabata un embahador di lenga krioyo, pasobra lenga krioyo ta den aña kuarenta nei sinkuenta el a kuminsá wòrdu estudiá, studiá pa hendenan ku tin konosementu ad fondo di lingwista. Anto pa bo mira e influensianan ku ta. P'esei mi ta bisa bira mas fásil pa mi, pasobra tur e bukinan aki ta kuadro di referensia, manera Ralph a kaba di menshoná, Sientífiko ku bo por saka e informashonnan ki berídiko fe dje i bo mester ta krítiko pa mira esei. I komo mi ta sigur ku ora mi ta studiando na Hulanda e sinku añanan ei, lo m'a bin bèk i m'a skibi den tur dos tesina, tantu esun di literatura komo esun di lingwista, ku un di mi tareanan ta pa sigui divulgá e importansia di nos lenga mama, nos lenga materno, nos lenga krioyo, Papiamento, su identidad y laga nos bisa con nos lo sigui divulga esaki na otro personanan. Si mi bai bek cerca Ralph mirando con e idioma aki a sigui desaroya loke cu ba reedita, skirbi, loke cu bo mes, bosnan mes a siña den esaki, con bo ta mira comparacion e adelante di E idioma ku a sigui prevalesé ku nos tin awe na binti binti seis. Bon, e idioma a evaluá. E ta un idioma ku a kuminsá rònt di 1650. El a kuminsá ku hopi loke algun fraters dje tempu ei, manera Pater Schnabel ta ta bisa, gebroken Spaans, spañó kibrá. Despues el a haña su influensia di e hudiunan sefárdiko i di e katibunan ku a bin di Kapverdië. Nan dos a mezcla y nan tabatin den comun cu nan ta domina Portugues, ke men eynan e Portugues a neem hopi over den nos papiamento, palabranan manera fruminga, barbulet, nos no ta usa negro, nos ta usa preto. Y bo ta comprende? E ora esey ta influencia cu e ta un lenguahe pechen, pechen ke men cu e ta un klotch eigenlijk entre idiomanan Europeo. Anto, si hendenan ku sa kore klòch, bo tin ku hinka klòch aden pa bo por kambia speed. Nan ke men, un hende ku ta papia franses i ingles mester un otro lenga franka pa e por komuniká ku otro. E ta un lenga ku ta e úniko lenga den Karibe ku ta wòrdu papiá dor di katibo i dor di shon, pasobra niun lenga europeo no tabata wòrdu papiá dor di e shonnan den Karibis gebit, esei ta franses, ingles òf e otro portuguesnan. Hopi bon. Si nos bai bek pa Mirto den su prologo e ta konta, e ta argumentá papiamentu e gramátika mas simpel, di kual ke el a nombra e título di su buki tambe. Kiko ta su kriterionan ke el a usa pa pa e por bisa esei? Ya ku bo sa a splika nos ku bo ta sientífiko, bo ta bai wak mas profundo pakiko e ta hasi esei den bo opinion. Or ora bo ta laga nos bisa bai bo ta bai traha un buki of bo ta bai laga nos bisa format e, e tin ku skohe un parti di e lenga. El a skohe spesifikamente pa gramatika i mi tin ku bisa enfatikamente ku awe nos ku ta maestro di skol, pedagogo, mi ta bisa ku ta duna les di forma didaktiko, gramatiko, gramatika tabata un elemento ku promé nan ya bo ta usa sierto reglanan pa bo apliká. Awendia nos ta papia di gramática pedagógico, kier decir e acercamento ta diferente, pero e tempo el a scoge esaki pasobra en tabata tin hopi fuente di referencia. Y aki nos ta papia di Natividad Siliey cu Doctor Professor Rodolfo Lenz ta bisa e héroe di e buki aki no ta ami, mi ta bisa cu tur e conocemento cu tin, sino Natividad Siliey, manera nos a bisa naci na diesocho ochenta i un, un bintisinku di desèmber, e ta esun ku den su ora libre e ta un kòki a bordo di e barko ku ta baha biaha fe Chile pa Panamá, despues pa Antillas, Kòrsou, kaminda e persona Natividad Siliey, ablante di papiamento, ta dun'é, mi ta bisa, tur e informashon ku e por a konstruí e buki aki rònt di gramátika. Kier desir, esei ta un elemento esensial pa idioma. Hopi interesante mes, mi ta recomenda tur hende pa haya oportunidad y busca e informacion cu tin rond di esaki. Mi kier a gradici señor Zachariah un rato y tambe na señor Laclay. Mirto ta bay keda sinta durante henter e tabata maestro di scol pero awe ta siña kico men keda sinta. Ken ta banki. Esaki ta nos mainta, shona. Nos e pasa pa nos colega Xiomara. Adelante Xiomara. Danki Ivan, en berdad awe nos edicion special nos ta hopi contento di tur nos invitadonan aki rato nos a sigui cu mucho mas. Nos ta para akinan ba den exposicion di Iveta van Veen, por cierto den un otro espacio di Biblioteca Nacional cu semper tin exposicionnan ta going on aki den, semper tin actividadnan ta going on aki den. Abo tambe por bini. Pa ora aki nos ta bay pa e bon conseho. Aki rato ora nos ta bek nos tin mucho mas pa bo. Edicion special celebrando Dia Mundial di Lenga Materno. Pa mi no ta interesá si ta avp of mep. Mi tur hende ta haña nan kredito. Dòkter Dussenbroek ta haña su kredito. E no ta of nos of nan. Nos tur. Irrealístiko. Hasta hende ta bisa bo kabesa bo ta bon di kere ku la reina ta bai aseptá for di un arubiano un karta di 2147. Gran parti di trahando den enseñansa. Ora nos a haña nos tata Zapata mes momento Gobierno di Aruba di ambos parti a inverti den enseñansa. Kiko a pasa? E tempo ey tabata un tempo complica pa Aruba, no tabata un tempo dificil. Aruba pasa tabata un momento di guera. Imagina bo, nos Aruba tabata pober, djey e tabata depende di Corsou, Hulanda, bin guera. Kon hopi nos hobennan sa di diesocho di maart? No hopi. Esey ta eigenlijk algo den e curriculum di di school. Ya no tin hopi mas informacion over ta e geschiedenis ta mas tocante Europa, America y no echt e historia di Aruba mes. Bo no conoce e necesidad, bo no conoce tampoco e pakico tras di e diesocho di maart. Bon, Aruba no ta tin un waf. Men nos ta wak awor ki barconan grandi di turista di di tur soorte di tipo barco di carga. Dai di playa bin Santa Cruz nos ta bringa cu nan. E nos ta bek akinan for di Biblioteca Nacional asina contento cu abo tambe ta acompaña nos den nos edicion special awe celebrando djaweps awor aki nos lenga Papiamento. Pasobra ta Dia Mundial, tur pais ta selebrá nan lenga materno i esaki ta di nos. Ku orguyo nos ta bisa esaki tambe. Anto Marlies ta parti di un tim dinámiko ku boso nan a ser rekonosé ku vários di nan kaba i persona ku ta kere den nos lenga materno. Pa mi ta hopi importante pa nos siguiente generashonnan sigui papi'é, sigui skibi'el, sigui haya lès. Edukashon ta hopi importante unda nos lenga ta sigui, mi ta bisa, dilanti. I sigui ta protagonista den nos historia, nos kultura i tradishon, ta den enseñansa tambe. Anto aki Marlies su ròl tambe ta hopi importante. Marlies danki pa kompañá mi i atrobe danki pa ta parti di un tim dinámiko ku ta, ami ta bisa lucha ku kurpa i alma pa asina aki nos por wanta i mantené nos papiamentu den laira. Bon dia, danki tambe pa tin mi presente awe. Ora mi bisa e ta un honor, e no ta simplemente pa ta amabel, pero di berdad e ta un honor pasobra mi ta sinti cu bo tin e oportunidad di duna un cara diferente na Papiamento. Pasobra mi ta kere pa bo sa unda bo ta, bo mester sa for di unda bo ta bin. Nos a scucha e dicho ay varios biaha, pero kico esey ta nifica eigenlijk pa Papiamento? So Papiamento tin un historia hopi interesante. Dor ku papiamentu ta un idioma ku a sali for di époka di sklavitut. Anto esei mes ta hasi ku na Aruba mes un idioma ku a sali for di un grupo di diferente hende ku a biba bou di sirkunstansianan ku nan no a pidi p'e, pero el a sosodé, ta parti di historia di nos pais. Anto ora ku nos bai bèk den tempu, bo tabatin papiamentu, pero nunka el a wòrdu konsiderá komo un idioma. Kende nos a balotá loke tabata di nos. Bo bai skol, ta hulandes tabata e lenga di instrukshon. Anto asina bo a sigui den e diferente generashonnan di e pais. Despues nos a pasa un otro temporada, époka unda ku Lago a bin Aruba. Bo tabatin hopi mas influensia di hendenan ku a bin, nan a introdusí ingles, ingles a bira e ora e idioma di traha. Pasobra hendenan di Lago no a papia papiamentu, anto e rubianonan ku a traha na Lago no tabata papia ingles. I dor ku nos ta un nashon hopi resiliente, bo ta buska manera pa bai padilanti. Anto asina ei nan a siña papia ingles pa por defendé nan mes i nan por a krea oportunidatnan di progreso. Añanan despues a pasa, nos a sera e époka ei di refineria, nos tin e pilar ekonómiko awor aki ku ta turismo. Un gran parti di nos turistanan ta hendenan ku ta papia ingles. Atrobe pa defendé nos mes resiliente, pa nos por pone pan riba mesa, nos a siña ingles. I dor di e mundu di globalisashon i tur e desaroyonan ku tin, mas i mas bo ta wak ku ingles a tuma un ròl prominente. Pero esei no kier men Ku n'e pais aki, for di e temporada di sklabitut ku un idioma a nase di papiamentu di influensia, nos tine ainda. Sobra no ban lubidá ku ta e aña aki na mei apenas papiamentu ta besi bintitres aña komo idioma ofisial. Ke mes papiamentu tambe ta hopi. E tin hopi ainda pa sigui desaroyá i dor di esei, Mi ta kere, mi ta mira mas i mas, especialmente den mi rol como poeta, no solamente e importancia di papiamento, pero mi ta bisa e oportunidad tambe di conoce papiamento y con bo por sigui explora y experimenta cu nele. Bon, e papiamento a bin for di nos arcaiconan caba, el a bin cu el a desaroya, manera bo ta bisa, Tur e tijdstipnan den historia, tur hende contribui un tiki di djel. Influencia africano, e esclavonan, hendenan, tur e nativonan a bini ta papia te awe nos tin diferente lugarnan cu ainda tin nombernan di indjannan y esey nos ta contento. E ta un mezcla, no? Tur tur hende cu a bin kinan despues di nan a contribui e ora ey pa asina papiele y cu awe nos ta bisa Africa bo ta diferente ainda. Nos sa ku Todd Anderé, Joyce Pereira ta bisa bo ku ainda tin hende na diferente lugánan ta papia rònt mundu, no ku ta kinan so. Nos ta pensa semper ta Aruba, Boneiru, Kòrsou, un par di hende Sint Maarten. No, tin hopi partinan di mundu, asta serka den komersio bo ta haya parti di historia kinan ta hunga un ròl importante den kon Tur bo ta bisa e kapitulonan den historia a kontribuí. Nos semper a adoptá diferente otro idiomanan den papiamentu ku awe nos ta bisa nos tin un papiamentu ku tin diferente. P'esei hopi muchanan ta bisa sí, pero esei tambe tin den e papiamentu pasobra ku tempu el a evolushoná. Meskos nos komo ser humano evolushoná, e papiamentu tambe evolushoná. Pero atrobe wak den e buki ku nos ta papiando di dje ku awe nos ta selebrando e shen aña di su eksistensia, bo ta wak un papiamentu diferente. Meskos ora bo bai archivo bo habri bukinan bieu. Bo ta wou papia mi ta bisa ta kiko esaki ta, bo por ni les'é, pero ta asina el a evoluciona mescos nos e idioma bay ta evolucionando y awe nos ta bisa nos ta contento cu nos tin nos propio idioma esey nos ta celebrando tambe ke ta di nos cu ora hendenan bin kinan Marlies mane un rato pasa mi a bisa mi ta hopi orguyoso esnan cu ta purba papia nan ta haci te awe nan maximo esfuerzo tin hende ta bisa ay mi ta zona straño ora mi ta papia mi ta bisa bo ta papia y esey pa mi ta importante cu bo ta duna honor y respet na esnan Ku ta duna bo oportunidat pa bai dilanti. Sí, sigur ku sí. I mi ta wak for di e perspektiva tambe di un persona ku a biba afó diesdos aña. Mi a biba na un pais unda ku ami a buska oportunidatnan di mi mesun desaroyo. I bo ta papia un idioma ku no ta di bo. Pero mi no a laga e bèrgwensa òf e miedu ei stroba mi. Esei ta formashon ku mi a haña na Aruba. Anto unda ku mi bai, Semper mi a hiba papiamentu ku mi. Ta esei ta un tiki di e poesia ku mi ta bai presentá mañan di kiko pa mi papiamentu ta nifiká. I e bunita di mi poesia di mañan ta e ta un tiki mi ta honra lokual ku mi a skirbi pasobra ora mi ta tin dieshete aña mi a partisipá na e promé edishon di Arte di Palabra na Aruba. Anto mi a partisipá ku e poesia ku mi ta bai deklamá mañan. I e ta bunita kon bida i universo ta trese tur kos huntu ku mi tin oportunidat di present'é un biaha mas dishete aña despues. Ora bo ta wak kon den bo bida, bida ta tuma su diferente trayektorianan, kon bo ta krese i kon por ehèmpel algu ku bo a skibi den un momento di bo bida tin ful un otro nifikashon despues. Pero e ta keda hopi sagrado pa mi, sigur ku si, i e ta bunita pa wak awo na komo adulto reflehá bèk riba algu ku mi a skibi komo hóben den pleno kuriosidat di kiko bida ta trese. I ku bo a partisipá i bo a gana tambe, no Marlies? Di dos lugá. Den Arte Palabra mi a sali di dos lugá e aña aki. Gana ta gana, Marlies, i otra bes ta bunito ku bo partisipá komo hóben ku bo lenga materno. Pasobra ta bo lenga, anto pa tin un hóben ku ta elogiá i bai partisipá den un kompetensia asina aki, Pa hopi hende mi ta bisa atrobe, por ta ta straño, pero nos tin un grupo di hobennan mi ta admirá nan pasa esaki. I nan ta influensiá otronan tambe ku ey, papiamentu ta di nos, nos ta orguyoso di dje. I no orguyoso ora nos ta serka di selebrá himno i bandera so òf di Betico, pero henter aña, henter nos bida, manera abo Marlies, ba bai biba afó, ba karg'é ku orguyo. Bo ta mustra nan, ey, nos por papia otro idioma, nos ta kontento, nos ta sinti nos, bo sa, proud. Orguyoso di nos mes, nos papia otro idioma, pero nos idioma ta di nos y esey ba demostra tambe, Marlies. Pasobra ami ta kere kada un di nos na nos manera por ta un embahador di nos idioma. Especialmente esnan ku tin oportunidad di bai afó, bo por ta embahador di bo idioma. So ami ta kòrda ora ku mi tabata studiando afó, mi tabata bayendo skol, Semper, apesar ku mi mester a papia mas tantu ingles, pasobra di e lenga di instrukshon tabata ingles, nunka mi tabata pèrdè e oportunidat di siña nan palabranan na papiamentu. Pasobra esei ta e orguyo ku abo tin, ku mi sa, mi ta sigur ku asta añanan despues ku mi a kaba e trayektoria akadémiko, ora ku mi enkontrá e amistat, nesita personalmente òf tur kos virtualmente, Nan ta bisa mi, Hey, bo sa mi ta kòrda bo siña mi tal palabra na papiamentu. Un biaha mi a wak algu pasa den notisia, mi a wak e, mi a pensa riba bo. Anto esei ta e honor di mas grandi, pasobra no ta ku bo ta pensa riba ami, mi ta sinti manera bo ta pensa inkonsientemente riba algu di Aruba, un produkto di Aruba. Anto esei ta unda mi ta sinti nos tin ròlnan kisas chikitu òf nos ta sinti ke ta chikitu, pero impakto si por ta hopi grandi. Tur locual cu Aruba a contribui atrobe den full e periodo mi ta bisa di historia den tur momento nos tabata eynan. Hopi hende no ta realisa den tur periodo di historia nos tabata eynan. Antes esey ta e parti bunita atrobe cu nos hendenan nos ta celebra e diversidad pero tambe con anos por mane Nos ta bisa semper, ta meskos ku bo a hasi un operashon den bo selebro, pero rápidamente nos ta switch di un idioma pa e otro, pa e otro. Kuater, e ta pone operashon selebral bo a hasi pa bo por hasi esei. Hopi hende bo ta wak, por ehèmpel, mi ta duna ehèmpel na Merka òf esnan ku ta papia dos idioma, nan ta sinti nan mes super intelektual. Nan ta bisa, wow, imaginá bo anos ku por hasi esaki simultáneamente, Marlies, Kuater idioma. I atrobe ku bo ta bai afó, bo ta siña otro hende, e idioma ta algu bunita. Pa mi semper, ora un hende ta bin di afó, bishitantenan mes, nan ta bin hopi aña, nan ta bira bisa mi algun palabra papiamentu, mi ta bisa, wow, bo ta kòrd'el! Esei ta algu hopi bunita, Marlies. Sigur, anto esei mi ta kere ta e ehèmpel di e éksito i e toke ku Aruba tin, pasobra ku bo por bishita yek pais djis pa konosé e pais, pero bo no ta sinti bo ku e nesesidat pa konosé siña e idioma. Pero na Aruba, si un gran mayoria di bishitante ainda ta esnan ku ta bin mas ku un biaha, pasobra nan ta konsiderá Aruba un parti di nan kas. Mi ta kere ta bira hopi bunita ku nan ta yega asina leu ku nan ke siña parti di e idioma tambe papiamentu. I loke ku ami ta haña hopi bunita di papiamentu, Apesar ku kisas e no ta un idioma manera un hulandes òf un ingles den e sentido di bo no tin sierto palabranan pa definí algu den un momento, pero e ta mas deskriptivo ku bo ta usa mas mas palabranan pa deskribí un sentimentu. Bo tin tòg e oportunidat pa hunga ku e palabranan un tiki. Pasobra papiamentu ta un idioma hopi dushi den e sentido di nos ta gusta hasi chisme ku otro, nos ta gusta mama gai ku otro. I esei ta pasobra bo ta hunga ku e idioma, anto bo tin e espasio di ta liber pa hunga ku e idioma. I komo poeta esei ta. algo mágiko, pasobra bo tin tur espasio, ful un kanvas ku ta e papel pa bo hunga ku e idioma i nan ta kapta bo tòg loke ku bo ke bisa. Marlies hopi hopi danki y exito mañan akinan tur esnan cu kier wak Marlies mañan e ta akinan poni den e schedule di mañan di seis or cu portan ta habri Biblioteca Nacional e ta gratis bo tambe por bini y ser conoci cu Marlies y scucha tambe parti di su poesia di su declamacion cu e lo bin trece mañan hopi hopi danki pa contribui na enrikece y duna honor na nos dushi lenga Papiamento. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo den edicion special aki. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Sumamente interesante tur loke bo ta tende awe akinan bibo y directo for di Biblioteca Nacional ke ta bay mi ta bezig cu e buki aki La Lengua Criolla de Curaçao caminda e estudio a tuma lugar manera cu nos amigo Yasser Garay a anuncia esaki ta e Bijbel di Papiamento lesele pa bo haña sa hopi mas informacion di e gramatica di nos dushi idioma Papiamento. Continuando cu e programa, nos ta bay cu un video den feliz memoria Frank Cruz, kende cu tabata e prome presidente, director di e grupo Rondalla Universo di Aruba. Y naturalmente sumamente interesante pa nos por corda esaki ken e ta, anto aki rato nos ta bay conversa cu Ray Lampe y Mirto tocante Rondalla. Nos ta bay pa e produccion aki riba video. Ban para keto un rato na rondalla. Rondalla Univer duna e splikashon di e titulo di e grupo kompleto, di kuanto mi ta bisa persona e ta konsistí, ki tempu el a lanta, pasobra mi tin entendí ku ta tin rondalla uno òf promé ku e rondalla aki ka forma ka kuaha, ta tin intento promé. I kon bin e idea aki? Pasobra e ta, pa mi, mi ta un idea fantástiko. El a, el a sali, laga mi bis'é, el a sali for di e mariachi. Ok. Nos tabata tin Mariachi Universo. Anto e Mariachi Universo despues ku nos a pèrdè nos violista Mando Cruz den un aksidente di tráfiko. Nos mariachi a stop dor di dje, pasobra nos a perde violista y violista ta scars pa haya, pasobra violista e problema mas grandi ta e tocamento zuiver di fio. Y bo mester dje den un mariachi pa bo toca bolero, ranchero etc. Kone, e mester ta hopi zuiver. Y esey ta ta dificil pa haya, e ora nos a stop cu e mariachi, anto e ora ey, pero bo mes sa, e bo ta keda cu e lazonan y y nos tur ta manera amigo pasobra ki ta pasa, nos tin grupo di dande di nos. Nos tin grupo di dande. Di hopi aña, el a bisa di tempo ku m'a bin fei Hulanda, bo por bisa, nos ta den e grupo di dande, semper nos a keda hunto ku e mesun kasi bo bisa integrantenan. Nos ta hasié mas bien bo sa komo bishita di bendishon na e kasnan di famia, amigonan, etcetera. Awor, dor di esei e grupo a keda hunto i e ora nos a algun biaha nos a forma un grupo grandi pasobra nos tur toca guitara y e ora a forma un grupo grandi anto bo tabata toca. Anto e ora dor di esey despues a nace e idea pa pakico no forma un rondaya. Ta na aña 61, 62 cu Marco Antonio Muiz, mi ta kere bo conoce e cantante famoso ey, e tabata ex integrante di Trio Diamante, Los Diamantes, e cantando tercer voz pa nan. Anto e tata amigo di Adolfo Mateo, cu tata president di Mexico e tempo ey. Anto e president di Mexico a invit'e pa bin entretene algun bishita di afo na su cas, que con etcetera. Anto el a haci'e, anto durante di e ocasion ey, E president di Mexico di cune cu e ta bin bishita oficial di Reina Juliana y Prins Bernhard na Mexico na comienzo di seis cuatro. Cu si e por crea algo musical apart y distinto pa nan honra e bishita ey. Marco Antonio Muiz a bai Guadalajara, Tapatía, caminda cu den restaurant Los Amigos, nan restaurant preferi di e musiconan di e trionan di Guadalajara, que se trae miho trionan ta bai nan. Anto e ora el a tende nan toca, anto nan a cuminsa canta hunto ey den. Anto a dal den idea a nace, anto el a logra convence shete trio pa nan forma hunto y duna serenata na e pareha real. Anto asina a nace e rondalla estilo di Mexico, esta cu cuerde so y kitara mas tanto, cu excepcion cu nan ta permiti un baho. Ok. Y por cierto contrabajo. Pero en todo caso e ora te awe nan tine despues pasobra e cos a bira un exito rotundo pasobra nan a televis'e. Nan a pas'e na television caminda nan a laga Reina Juliana cu Prins Bernhard para riba balcon na nan na nan villa cu nan a laga nan como nan residencia einan y eybou nan a para. Toca y televisa 21, no, 22 guitara, 22 guitara y 22 voz. Pasobra cu el a forma e shete trina pero cu su mes tambe den, anto el a bira 22. Pero nan a keda cu e concepto cuenta di trio pa motibo di harmonia di voz, anto p'esey nan a tene e e semper na 21 of menos, pero. Laga bisa máksimo ta 21. Anto e ora ei e tambe basá ku e mester ta e e no solamente e músika di kitara pero ke bosnan den armonia di e gitaristanan. Sí, sí. Anto ke men e ora la bira manera si e ta e e 21 ta shete trio. Ke men bo ta haya shete promé bos, shete segunda bos, shete tercer bos. I asina a nase e konsepto di rondaya ku nan a keda tira Mexico ku nan street bai. Tin hopi awoki, por ehèmpel esun ku a Marco Antonio Muñiz a trese kinan, nan a yam'é Tapatía, rondaya Tapatía. I. I asina a nase hopi mas rond di dje nan ku tin. Anto nan ora di konkurso nan ta eksigí, eksigensia ta ke mester ta minimal djes i maksimalmente 20. Ke men nan a pone esei komo e regla pa por partisipá komo rondaya na e festivalnan. I bo kabi mira awe den felis memoria señor Frank Cruz kende a bin ku e nomber aki Rondaya tabata e director e prome ku a presenta e Rondaya i nos kier haña sa un poko mas Kiko rodaya ta nifiká? Ma kabe hen un informashon, rodaya ta eigenlijk bo ta konsistí di shete trio, e por ta dies trio, e tin un formule, si bo ta bou di shete e no por bira e nòmber rondaya. Anto meneer Ray Lampe a disidí di traha rondaya netamente krioyo di Aruba. E historia aki nos ta bai tende awor aki hunto ku mi. Mi ta yama bon bini tambe na Rey Lampe cu ta parti di e programa awe. Ami conoce Rey cu un trio Los Arubeños cu tambe ta parti di e rondaya cu nos ta bay tende di dje. Mirto, un tiki mas amplio pa nos hendenan por comprende un poco mas e nomber rondaya, kico ta nifica y pakico. Rondaya Universo di Aruba, nos ta bisa ta sinonimo na Frank Hubert Cruz, na kende nos ta bay duna un homenahe, rindi tributo y reconoce como e persona tras di e idea aki. Frank ta relata den e video cu el a mira e idea aki ca keda funda pa Marco Antonio Solís, mexicano, na Mexico ora presidente dje tempo ey a duna e encargo pa prepará algo pasobra na aña tanto e pareha real di Hulanda lo a bini y aki el a mira e concepto ey cu tabata shete be tres, pasobra un trio ta di tres persona, tres bos, tres tres persona, tres bos, ora bon, e mester hinca shete di nan hunto plus e mes, Marco Antonio Solis, pa esaki a bira dos 21. Y e formato manera Frank ta splica den e video tambe, bo por baha di e 21, tin algun pa exagera ta aumenta e 21, pero e e formula ta shete be tres, 21 mas e persona cu ta lidera. Pero e por ta menos tambe, laga nos bisa dies guitarista, cu loke ta bay sosode aki. Ta bay tin rondaya Universo di Aruba na memoria honor di Frank Hubert Cruz, kende a fayece recientemente, cu e idea cu el a trece aki. I bo ta mira, nos ta aki awe, pero ya na 2018 ta sintá einan den un foto ku nos lo mira e lidernan ku a trese hunto pa representá trionan na Aruba, entre otro Ray Lampe sintá akinanan, Ronnie Kock ku ta awe presente, Frank Cruz, nos tin Tony Thijssen, arpista ku tambe ta tei, i nos tin parti ku ta representá hubentut ku ta Johnny Scharbaai. Anto esei Frank a bira famoso p'e, pero nan tur tin un origen, i esei e ora ei mi ta bisa nos amigo Ray Lampert tambe por splika kon ta kuminsá den koro, kon ta sigui pa trio ku ta eksistí te awe ainda, aña pasá nan a un homenahe di 60 aña di eksistensia, tur tres ta na bida. Pues Ivan, loke ta sosodé den e kas aki, manera un farmasia 24 ora, e botika aki, E bodega aki, biblioteka, nos ta bai trese historia di nos lenga mama Papiamento. Hopi bon. Nos ta bai di biaha pa Rey pa konta nos e bunita idea aki, kende lo bira, abo ta bira e dirigente, abo ta hink'é den otro pa asina ki presenta e e grupo Rodaya Universo di Aruba. Pabien, por cierto, ainda mi ta corda e homenahe cu boso a ricibi aki den mes como Trio Los Arubeños. Masha masha danki. Ivanche. Y Mirto, entonces si, bueno, a cos ta asina cu berdad nos a lanta den e epoca di cu di hoben caba nos tabata miembro di Cor di Santa Cruz. Den Cor di Santa Cruz ta integrantenan cu tabata musico tambe. Nos a forma un trio, Los Vireyes cu Frank akinan tabata miembro di cor tambe. Despues cu Frank a bai studia na Hulanda, nos a sigui cu e cor, tabatin otro guitaristanan cu nos a forma trio Los Arubeños. Nos tabata parti di grupo di Dande, nos tabata asina riba tereno musical, tur loke tabata concerni e instrumentan di cuerda, fiol. Mandolin, guitara, asina. Awor pa hasi esaki boso ta bai ba forma e e invita e hendenan di guitara pa forma parti ku bai yama Rodaya pa nos bai duna un homenahe muy muy particular muy special na señor Frank. Si, despues so despues di esei ku Frank a bini bek di Hulanda e ora nos tabata purba pa ubica atrobe manera bo ta bisa algun integrantenan guitaristanan mas bien e tabata anto nos a escoge esnan cu tabata ey ainda y nos a forma e rondaya nos a haya tanto guitarista nos a haya diesinco guitarista cantante tur ta guitarista tur ta cantante. Cu ensayonan up to date tur ora fuerte pero ta bal la pena te ainda y eynan e rondaya a cuminsa. Nos tabata tin eigenlijk prome que esey un seis guitarista cu tabata canta hunto graba hunto despues di seis nos a bay cu Mas como shete nos tabata cu forma un mariachi universo cu Frank Cruz tambe y despues di esey e ora nos a bin ke rondaya. Bo mesa nos ta Y papia importante pa nos menciona cu ta na papiamento. Y si nos ta train ok bo mesa mariachi ta ranchera y nos a bay stress ariba papiamento si ke rondaya. Pasobra e grabashon mes nos a hasi ultimo kinan di e grupo Rondalla nos a graba tur nos kanshonnan na papiamento i klaro afó nos ta toka paki paya otro idiomanan i danki Dios ku nos sa basta idioma. Anto asina nos a hasi nos presentashonnan di Rondalla algo basha ku ta bisa ku un nivel ku hopi hende tabata gusta, hopi hende tabata apresiá, nan tabata aserká nos pa toka i e rondaya a keda mantené, mantené, mantené te despues ku a tuma un break ku ya e Frank a kuminsá bira un tiki sentido en keda sigui ku e enkargo muchu mas di e rondaya, nos a keda nos tambe a wanta un poko i ya despues ku e. El a bai laga nos. Hopi bon. Ya. Y djaweps. E dia puntra e dia pasobra e tempo ta bai laga nos. Mirto ki dia e evento aki ta y kon nos por yega? Djaweps diesnuebe di febrüari ta habri porta seis or y ta cuminsa cu tur e presentacionnan aki, nos bisa expresion, pero Rondalla Universo di Aruba ta presente. Mi kier a pidi disculpa pa Michael Cruz cu no por ta presente awe pasobra e tin un quebrante di salud, ta ruman homber di Frank. Pero nos a bisa den Frank a keda pa mantené y mi tin cu menciona, mi ta bisa mi no por menciona tur, pero Chichi, Hector Chichi Perez, mi ta bisa tambe ta un forsa tras di esaki pa e grupo keda uní, pasobra weita cuanto, cuanto diverso nomber grupo Aruba ta existi, 60 aña di existencia di un un grupo trio, y aki nos tin cu recorda hende cu no ta cu nos mas, Un ehempel, Eduard Etty Toppenberg, meskos ku nan ta gradisí ku na aña 64 un otro grupo masha konosí ku mi papia di dje e anochi ei ta sali for di Aruba pa bai buitenlands verlof Hulanda ku ta Martinez Dania di Santa Cruz. Nos tabata tin tambe Doy Salsbach na bida ainda na Hulanda ku mi tin kontakto kuné ku a funda E trio ei mi ta bisa ku a eksponé Aruba pa turismo na aña 58 kaba na Puerto Rico i otro lugá ku te aweró. Dus loke mi ke bisa ta nos ta bai di pasado pa presente i futuro. A kabi menshoná pues ku lei di naturalesa ta kambio, ta konstansia so ta straño. P'esei nos ta papia awe di analog pa versus mi ta bisa digital. Masha bonita me, bo ta keda cordialmente invita. Sigui informacionnan via diferente medionan caminda nos lo bay promove esaki pa asina aki nos presenta e dia cu un anochi mi ta kere un sala grandi lo mester bin pasobra tin hopi hende aki na Aruba cu ta gusta e tipo di musica aki y ta bale la pena pa forma parti di e show aki. Desiree ta hunto cu nos naturalmente pa nos ta un placer y yam'e bon bini den e programa. Desiree Correa, di cual nos tin colega Xiomara cu ta bay combersa cu Desiree. E ta autor di e buki Toi Toi Toi. Kiko ta toi toi toi? E ta sona hopi interesante. Nos ta bai pa Xiomara ku hunto ku Desiree. Danki Ivan pa asina aki nos ta hunto berdad cu un di escritoranan grandi na Aruba Desiree Correa cu pa mi semper cu Desiree ta den nos mainta pa mi ta un honor y placer mi ta encanta ora e ta bishita mi pa nos por conversa di tur su produccionnan paso Desiree ta un persona asina mi ta bisa diverso den su bukinan como escritora su temanan I asina hopi ke ta kontribuí na nos lenga materno Papiamentu. Desiree, danki pa ta ku mi. Ta ku bo mes. Om, Desiree, pa mi ta un honor di tin bo awe den nos Ay, mainta. danki. En bèrdat, mi ta asina kontento di por ta aki no solamente físikamente, pero loke pa mi ta importante e introdukshon di un otro estilo di loke mi ta kustumá di hasi. Ta asina ke ku semper mi tabata tin un amor pa teatro, semper. Figurá bo, mi a kuminsá ku Ernesto Rosenstand, ke en pas deskanse, nos tabata tin un grupo di mucha chikuchá ku nos a presentá tambe e obranan di Ernesto mes. Pero ya bo ta bira grandi, bo ta haya otro tipo di interes. Anto pa mi, na momento ku bo kier Bo emoshonnan, bo ke deskribí nan, bo mester hasié na papiamentu. Mi promé buki tabata na spañó, na Caracas. Di dos tabata na hulandes, Mozas Eiland, super bekend. Pero despues mi a bai afó bin bèk pa den, bin bèk Aruba. Anto e ora mi di, no, mi lenga ta mas importante ku ta papiamentu. I fi djainannan te ku E fecha djawe ta papiamento so mas skibi. Anto hopi bes nan ta bisa bo ta limita a a, un ta berdad. Papiamento ta rico, ta abo tin di busk'é. Exactamente. Anto pa mañan anochi kiko Desiree ta bay presenta? Ok, pa mañan anochi mi ta bay presenta e buki aki. E ta un Kompilashon di obranan teatral, e proménan tur nos a presentá aki na Kas di Kultura. Dus e ta algu sumamente interesante pa mi sigur. Dikon? Ta obranan teatral konosí speshalmente na hulandes manera Repelsteeltje. Anto ma den mi mes mi di, ok, Repelsteeltje ta kon mi ta hasi koe na papiamentu awor? Mi no sa si abo bo por kòrda e palabra kachikambito. Dus m'a usa kachikambito. Kiko semper mi a trata den tur mi obranan? Trese e folklor, e tradishon di nos papiamentu. Mi ta papia di kèrikèri den un di e obranan. Ya, anto mi ta kere esei loke e públiko gusta. Ku en bèrdat nos a haye na skol, sprookjes, mi di aa, nos ta bai hasié na nos manera. I esei te, i naturalmente personahe hopi konosí, Kompa Nanzi. Tambe ta aki dena, tambe mi tin poppenkast ku tambe ta un un di mi amornan, traha ku poppenkast i na final mi tin un obra pa mas e hobennan. E ta un obra, un buki ku mi ta rekomendá Tur sentro di barionan, pero tambe skol. Dikon hopi bes bo kier presentá algu, anto mi no kier pa obranan teatral muri. Mi kier pa e kos sigui biba, speshalmente poppenkast tambe na skolnan. I esei ta ta algu ku ta ta den tur, mi ta bisa den sentro di barionan, ta ta hasi hopi obranan ku poppenkas. Ami mes ora ku Desiree pone mi bai den tempo ku mi ta ta gusta ku mi ta tin mi mesun poppenkas ku mi ta ta gusta hunga kuné, bo ègt pone mi bai den tempo. Anto sin lubida kompa Nancy tur su storianan. Anto bo ta bo ta hiba nos den nos infansia, Desiree. Anto pa mi esei ta algu bunita Ku mi ta kere ku nos tin ku pas'é pa e siguiente tradishon. E generashon keda ku e tradishon akinan. Anto esaki ta kono bunita ku por ehèmpel den bo buki akinan bo lo haya. Sí, anto esei ta loke mi kier. Ban ban ta kreativo den klas tambe. Speshal e chikitinnan, bo sa kon nan ta gusta un poppenkast? Hesus e! Masha hopi mes. Pero no ta wòrdu hasí. Nada. Anto mi ta bisa. Why not? Dikon no? I bo por trese hopi mensahenan. Pa e muchanan chikito, bo por trece hopi via di e poppenkas hungando esaki cu nan, bo por trece hopi mensahenan pa nan. Hopi cono cu ta pasando pa bo siña educa e muchanan chikito via di e weganan cu e popchinan di poppenkas bo por haciele. 100% bo tin rason. Hasta siña nan materianan via di e poppenkas. Exactamente. Anto Ta molestia mi ora ku mi ta drenta den un klas, nan sa pidi mi bini hasi poppenkast pa nan, anto mi ta puntra i unda e kashi ta? Ah nos no tin. Hallo? E ta asina simpel pa traha. Ku karton mi bo traha deis, bo ta pinta esaki laga mucha nan ta Si, pint'é. bo sa ke mas un biaha? M'a bai toendertijd, imagina bo winko, anto m'a puntra nan si nan tin un kaha di un frishider. Nan keda wak mi di, nan di ku mi, ki señor ta bai skundé? Mi di, poppenkast. Nan keda wak mi, i bèrdat mi a hasié, traha un bentana, Bo ta habri traha pa. porta, bo traha tur kos kuné, ta kreativo bo mester ta. Sí, pa komprondé, anto esei tabata e kashi, oke, bo ta pone muchanan hasi pintura, bo ta dekor'é, pa nan ta bai e wega. I mi ta wak kaba kon bo por asta pega nan na otro, hasi ful un popcast largo ku diferente hendenan, ku diferente personahe ta hunga esaki. Sí, sí, ta bèrdat. Mi a semper mi a perkurá pa ta obranan original. Komo por ehèmpel, esaki ta otro primisia, mi ta, no ami, nos ta un grupo ku yama Papia Teatro. Anto ki nos ta hasiendo ya mi ta kla ma skibi un obra basá ariba e leyenda di Wayuna na La Guajira. Anto nos ta formando un grupo pa bai present'é ayanan. Anto bo sa e ta asina bunita pasobra ta un interkambio ta bai tin. Anto basá ariba nan leyenda ku ta Un spin, un araña, ta esun ku a siña tur hende muhé wayú pa traha e bunita mochilanan. Sí, bunita. Sí, sí. Dus bo ta komprondé pa mi, esei ta mi pashon. Despues di tantu buki, kuentanan Infantil, hubenil, awoki mi ta Etapa nobo di di Desiree. Exactamente. Pa traha bin cu presentacion asina aki. Si. Pero Desiree djaweps cu nos ta celebrando nos lenga, pa akinan pasobra ta Dia Mundial di Lenga Materno nos ta celebra Papiamento, bo ta bay ta kiden, bo ta bay tin bo buki. E buki ta disponibel pa esnan cu bin djaweps? Sigur cu si. Sigur cu si, aunke mi mester bisa honestamente mi no a haci Muchu, mi no a laga imprimí muchu buki. No. Pasobra ku hopi bes bo no sa kon públiko ta reakshoná. Mi ta preferá e tiki ku mi tin ta bai pa hendenan ku en bèrdat ta interesá den esaki. E título Toi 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 ta algu konosí den e mundu di teatro. Hopi bes na ingles nos ta bisa break a leg, unda bo ta bo kolega artista, aktor, bo ta dese'é suerte ariba stage. Anto esei ta e titulo Toi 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 ku mas Awel awor mi kohe. ta bai deseá bosonan tur toi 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 awe mainta. Daisy, hopi danki pa bini awe mainta pa ta parti di full e team dinamico akinan ku ta bai ta celebrando nos lenga materno i abo ta un di nos, ami ta yam'ele E baluartenan grandi ku ta kontribuí asina hopi na literatura, hopi danki Desiree pa semper ta parti di, mi ta bisa atrobe embahadora di nos papiamentu. Bo sa, sei si mi por bisa semper, mi bati na bo porta, semper porta ta hancho habrí pa mi bin papia di literatura, papia di mi bukinan. I esaki un, ey, na bo un danki grandi, pasobra mi sa kon Bo ta un di mi fannan mas. Oh yes. E buki no ta bai tampoco, toi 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 ta keda cume awe. Si, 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 pasobra e en berdad e ta Tur Desiree su un buki nan mi ta number lesa. one. Danki, danki Daisy. Hopi danki y mañan djaweps bosonan ta haya Desiree aki nan seis or porta ta habri, bosonan por bini pa asina abo tambe por experencia e celebracion grandi aki nan. Homenahe na nos dushi lenga materno Papiamento. Papiamento. Danki Deis. Pa awor aki nos ta bai pa e bon conseho. Aki rato nos tin mucho mas di nos invitadonan. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera plana, el mundo en tu pantalla. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget-friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Y nos ta back for di Biblioteca Nacional, mañan ta un dia grandi, caminda tin un fiesta naturalmente na na conmemoracion di nos lenga materno, e ta un dia mundial di lenga materno y cual Papiamento tambe ta cay aden y nos ta celebre na nos manera. Y p'esey tur esaki caminda nos ta invita bo pa mañan cu Dios ke, aki rato Mirto ta corda nos e horario den oranan di atardi pa nochi, akinan mes na Biblioteca. Aki mes na biblioteca. Diesnuebe di februari portanan ta habri seis or y ya programa ta cuminsa. Fantastico. E ta totalmente gratis Ivan, gratis paso ta un forma di duna bek na comunidad loke nos a ricibi. Y boso tur sa ora cu tin evento nan asina aki aki na Biblioteca Nacional e sianan ta hopi limita asina ta bin tempran pa bo haya bo lugar. Pa mi ta un placer di tin meneer akinan, meneer Edgar Kelboom, e ta ota direct of e ta director Academia Musical Harpa y Cuarta. Esai ta corecto. Esai ta corecto, no? Ey. Y tambe recientemente celebrando 30 aña pasa, bo ta corda esei? Si, no mes. Algo cu nos a cuminsa eigenlijk pa hobby. Pa hobby. El a bira un trabou. Y cu bo ta haci el cu hopi pasion y amor. Si. Segun nos ta trabayendo e añanan, nos ta weta con tanto mucha foral tabata tin e necesidad di y gana di siña un instrument. Anto esey a pone nos habri constantemente pa duna les na Especialmente di cuarta. Despues el a bay over na kitara, mandolin, violin, baho, percusion, Bo sa no, tur ami cos. ami pensa e cuarta di cuater cuerda mes mi ta bruha, o un harpa, cuanto cuerda un harpa tin? E ta depende ki sorto di harpa no, pasobra tin diferente tipo di harpa. Bo tin harpa ku ta toka den orkestanan sinfóniko. Eseinan ta harpa ku tin talbes tin di nan tin te asta sinkuenta kuerda. Imagina bo. Esunnan ku nos ta usa kinan ta harpa venezolano ku tin 32 kuerda. Ku bo tin problema ku kuater, kon bo ta basa ku 32? Pero ta tremendo. Kada un ta naturalmente notanan musical ku bo ta saka bo di dje i i poko poko nos ta mira ku e arte aki no bo no ta mira muchu mas di dje. Lamentablemente esei ta bèrdat. Dor di ku e no ta un instrument ku bo por yega kumpra. Anto mi mes a duna hopi diferente hende les di harpa, pero praktikamente te awe un bo por bisa a resulta. Pasobra e ta eksihí asina hopi un disiplina ku bo tin ku bai tren tur dia un ora at least. Anto esei hopi hende no ta no ta tene nan mende disiplina. Anyhow, den tur kos mi bo mester disiplina si bo ke logra. Edgar, duna un splikashon tambe kon bo formashon a tuma lugá miéntras bo ta traha komo onderdirekteur na Kan en Jewelers, ku bo ta tin ku biaha bai pafó. Pasobra esei hopi mi tabata sa. Dus divulgá esei ku bo biahe pa Venezuela pa bo formashon, pa bo haña bo lèsnan. Pa por a siña toka e harpa, ya, bo ta kuminsá semper riba bo mes keriendo ku lo bo bai logra. Bo por logra algo, pero no manera e mester ta, ya. Anto m'a disidí dado momento bai Venezuela. Anto aya nan m'a haya un artista ku a duna mi lès. Anto e ora ei tur fin di luna ku mi kobra mi ta ta bula pa Caracas nèt djabièrnè i bin bèk djadumingu. Anto mi ta haya les. M'a hasié pa tres aña largu. Tur esei pa siña dominá. Pa siña dominá e téknika di e harpa. Ya. Anto ariba esei tambe m'a tuma kursonan di teoria di músika na Berkeley pa korespondensia. Na Berkeley? Ya. Tambe m'a haya yudansa di diferente hendenan na Aruba mes ku tabata asina leu kaba den músika. Ya. Bo por menshoná nòmber? Tula Mademia, mi sa ku bo konosé Tula. Edison Mademilia. Aha. Ken mas? Asina hopi awor ke mi ta konta nan. Pero en ieder geval. Kiko ta asina spesial di e musika di harpa? E armonia ku bo ta hasi riba arpa bo no por hasi riba ningun instrumento. Ya. Dus esei ta ami anto ta pone mi si mi toka un harpa mi ta bira trankilo. E ta yena mi ku un sintimentu ku mi no por splika bo kon e ta. Klaro, klaro. Relahante. Awor e sintimentu ei bo ta bai transmitié mañan ku Dios ke? Un poko. Djis un tiki. Djis un tiki, si. Dus. Kiko bo spera mañan di boso grupo? Wèl, nos ta tin muchu, muchu tempu pa prepará, pa motibu ku hopi di nos integrantenan a haya e grip ku ta andando i te bo por bisa te ku ayera nos a hasi un training ku tur hende huntu. Kuantu hende asina ta huntu e ora i p'esaki? Sinku korista, tres kuartista, baho, kitara, drummer. Tur esei? Sí. Ivan, bo sa ta remarkabel ku Edgar den loke ta relashoná, mañan Deborah Hoy lo interpretá e kanshon ku a bira ikóniko pa Aruba ku ta Kunuku di Said, Que en paz descanse, Ramon Krozendijk. I mi kier a menshoná i gradisí Edgar. Splika nos ku bo grupo so resientemente na desèmber e hòmber ki a pone un kos masha nèchi kaminda ku mi a skucha esei i di biaha nos a konektá. Abo ta un di e personanan ku sigur a promové e kansion Kunuku di Sùit. Splika algu di esei. Sí, durante nos trayektorio di nos akademia nos tabata duna tur aña un konsierto den Kas di Kultura i ora ku nos a kuminsá E kansion ku semper ami ta tin hopi sintimentu p'e tabata Kunuku di Sùit. Anto nos a pero e tempu ya ya Ramon a a graba Kunuku di Sùit kaba pero bo no ta tende pa bo sa na ra ni na radio nada bo no bo no ta tende kansion. Anto nos a kuminsá promové kansion semper nos ta tok'é den tur e añanan ku nos a bai konsierto. Nos a keda bai konsierto 25 aña largu non stop. Dia 30, 25 di nan boso toka komo ku di sai. I mi ta mi ta duda ku mañan bo nos no ta tende. Aki den ta kaminda nos tambe a yega tene un konsierto di nos skol aki den nan. El a kuminsá na mi kas. Di mi kas nos a bin pa kiden i di kiden nos a bai Kas di Kultura. Imagina bo. Edgar, sigur sigur ta un momento hopi bunita pa bo, gozando di un edat hopi respetá i i ainda dominando e músika aki. Sigur ta algo di tuma tempu pa bin skucha mañan ku Dios ke. E kaminda nos ta bolbe kòrda bo. No lubida Mirto, esei ta den bo man. Mañan e ora kuanto ora Mañan, nos mester bin, djaweps e ta gratis. 19 di febrüari 2026, seis or di atardi portanan di Biblioteka Nashonal Aruba ta habri den Madurostraat i ta invitá bosnan tur pa ta presente, gratis. I manera nos ta mira Kon nos ta bai di pasado pa presente pa futuro i kon un kansion ku Edgar ta menshoná ikóniko Kunuku di Sùit di Don Ramon Krozendijk ku ta representá netamente loke nos a kuminsá awe kuné di diesnuebe bintiseis, Wak mi yu, un kunuku bon plantá. Tambe ta bai tin un primisia mañan ku ta pa promé biaha ku nos ta bai toke ku harpa. Promé biaha ku harpa, Ivan. Hopi bon. Ya, tin un primisia. Mañana nos tin un primisia. Masha danki, señor Edgar. Un placer di conoce bo. Danki na bo, Ivan. Y mi ta haciendo un invitacion caba. Muy pronto nos lo tin Edgar den un presentacion special pa nos mainta live den studio. Nos ta keda pendiente di esey. Bo ta keda pendiente. Nos ta bai den un pausa cortico y nos ta bin cu e ultimo parti di nos mainta. Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, canal 13. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. I Y nos ta bibi directo for di Biblioteca Nacional. Danki pa compaña nos den edicion special akinan celebrando di awe caba. Nos ta celebra nos lenga materno, Papiamento. Ami ta haciele cu orguyo, shona, pasobra unda cu ami tambe bay, mi ta carga mi bandera cu orguyo y mi lenga materno. Pasobra esey Ta nifiká ku abo ta sinti bo orguyoso di bo pida baranka. Hasié leshonnan. E ta un orguyo. Anto Mirto bo sa, ami ta gosa Mirto. Mirto ki e por por hasi ful tres, kuater edishon ku Mirto trankil. Pero awe nos ta enfoká riba nos artistanan, invitadonan invitá. I awe un di nos artistanan grandi den kas, Bibi Directo for di Savaneta. Meneer Ronnie ta ku nos pasobra brother akinan nan ta nos hendenan. Nos hendenan ta den kas ku nos. Kòp bai? Sigur, sigur. Bon dia. Ami ta hopi bon, contento, satisfecho cu e privilegio cu mi a haya pa ta den e programa special aki. Sigur, y nos ta con. Mirto, pa nos un orguyo cu nos tini un artista grandi asina aki. Si, mas cu un orguyo, pasobra Ronnie ta bin awe, nos tin papia specificamente kico su tarea ta, pero cuando bo na 2018 e tabata un di e personanan, nos tin e potrete iconico caminda e Nos ta sintá na Cas di Cultura hunto cu Tony Thijssen, otro arpista sabanetero. Nos ta cu Ray Lampe, Frank Cruz cu nos ta recorda y Johnny Scarbay cu tambe su hendenan no lubida ta famianan parti mama di Sabaneta. Sigur, sigur. Johnny Scarbay, su mama, nan. Segun mi nos tin hopi hende cu e artistanan grandi ta sali Sabaneta, Ronnie. Exacto. Papia Ronnie. Enorme, enorme hopi, enorme hopi. No, e homber aki mi ta bisa e tabata patras di e idea tambe ora nos haci trio cu nos a filma masha hopi di nan na Aruba. Ronnie tabata un liña conductor pa a conecta nos cu hopi hende entre otro cu señor Fredis Refunjol cu a conta di su papanan, laga nos bisa con tabata bin e dos grupo. Dus nos a pasa na Leon Ras, nos a pasa na tur e hendenan aki pa combersa cu nan, pa mustra e tera fertil cu Sabaneta tin, con awa, nos ta bisa ta metafora pa conecta hende, yega bin bay, trece y hiba. Kier decir, na honor di Sabaneta tambe, mi no a bisa Ronnie cu mi ta bisa esaki, pero nos ta masha orguyoso di dje, fuera di musica nos ta bisa cu kitara, cantante, etc. E homber aki tambe nos lo papia cune di loke el a nifica pa steel pan, pa Sabaneta. Y mi ta bisa ta hopi recuerdo. Sigur, sigur. Cuanto competencia e homber ki haci bay Trinidad train. Ronnie. Ronnie, ki, ki, contame un poco, contame un poco di e trayectoria aki nan, Ronnie. O lo e tempo di la fama. Aynan a kuminsá i m'a hasi e karnaval na Sabaneta i John Pop mi ta kere marcha bo kòrda nan no? Sabaneta paden awor ki nan a kuminsá bèk ku e drum band ei pero Sabaneta tabata hopi hopi en m'a bai Trinidad manda pa bisa pero aki despues nos a forma hurado. Anto tra traha ku Carnaval Comité e tempo ta sak, pero nos a hasi hopi, awe mi ta satisfecho. I ta hopi kos ba ba hasi, no solamente mi ta bisa den komo artista, pero representa Aruba den exterior, Ronnie, Hopi karga bia. e bandera Hopi i bia. asta hiba nos kansionnan na Papiamento, Na Ronnie. Papiamento afó, si, sigur sigur. Ta ta algo, bo sa, no casi bo no ta haya palabra pa bo expresa esey, pero den bo curason e ta asi. Awor, ora cu boso ta haci e trio, cu vooral e bishitantenan, e turistanan, cu bosonan ta ta canta, con con e tempo e ta ta ta? Kico ta e reaccion di e turista e tempo ey, e temponan ey, Ronnie? Enorme, enorme. Ora bo ta canta, pero no solamente bo ta duna nan e papiamento bunita, pero tambe bo ta duna parti di den nan idioma tambe, nan ta bisa, Ku nos ta toka i kanta di diferente idioma. Esei ta bèrdat. All around. All around. I. Awor kiko nos por spera di bo djaweps mañan aki na Biblioteca Nacional? Ke bo ta bai hasi? Ki furor bo ta bai hasi, Ronnie? E máksimo ku ta sali for di mi kurason. Esei ta bai ta e furor. Bo sa e kantika ku mi ta bai na number un ta un kantika tempu di bai Hulanda hopi aña pasá. Si mi bisa ta mas hopi acumula mucho edad, pero toch nos ta papia di aña seis cuater nan, pero un cantica cu mi a traha bini bini cerca mi, anto kom bij mij kom bij mij. Anto esei mi a traha tempo mi ta namorá. Anto awe mi ta kasá ku mi señora. Pero despues di dos kantika ta bai ta one day, one time, un dia a la bes, un dia a la bes. Pero esei ta un Tremendo, ora mi cant'é mi ta sinti mi emocioná, osea tin palabranan aden cu ta berdaderamente cantica cu ta pas Ta erbij, touch bo. si, na bo I, i, alma. i e cherry cu ta bay ta, mi ke djis menciona algo, Ronnie mi ta bisa masha tempo e e tin laga nos bisa e e ta gusta comparti pa otro y especial Sabaneta y pariba cu nos ta menciona ta pueblonan uni mescos cu Jackie pa pabou el a bin cu e idea na aña diesnuebe setenta i dos Julio Bernardo Jussen ta gana e festival di canto na Chile. Na Chile, Viña del Mar, na aña 72. Nos sa ku hopi tambe bai enan, di Kòrsou Seth Wright, Etty Toppenberg, Jossie Brokke. Pero e ta promé ku a pone Aruba riba mapa mundi. I semper esaki tabata algu ku Ronnie kier a hasi. Ta p'esei e pregunta ku bo a kombersá ku Mauri, si tradusí no ta tradukshon, ta bin al kaso. Pasobra esei nos a us'é i Ronnie E awor aki nos sa cu Tito Bolivar anda haciendo un mural pa Julio Bernardo Jussen na San Nicolas. Recientemente gobierno dun'e su reconocimento. Pero Ronnie ya pa un par di aña caba ta anda cu e idea aki pa promove hendenan di pariba ca haci nomber afo, Bertlin Siki, Sugar Boy Nando, pero especial pa Julio Bernardo Jussen na 72 shownan. Ku ta kanta Julie oh Julie. E hòmber aki a disidí di tradusié na papiamentu. Ei bo ta mira papiamentu ligá na otro lenga. Splika algu mas di esei, Ronnie. Sigur si. Bo sa e emoshon grandi a dal mi den mi alma e momento ku nan ta presentá Aruba, nan menshoná ku Bernardo Yusuf ta di Aruba. El a sin, i e kantika a sali berdad la gana i pa mi e kantika ta super super bunita. Esei a hasi e emocion den mi alma anto ku mi a traduciele i e idea bini den mi tambe nos kier a trece Julio Aruba. Ku no a logra, mi ta No bisa. a lo, no, no a E logra. tempo tabata dificil. Pero mi ke gradisí bosonan, lamentablemente ya nos a yega na e parti akinana di entrevista, pero laga an invitashon pa djes nuebe ku ta mañan djaweps kaminda bosonan tambe por yega Biblioteka Nashonal for di seis or kaba, anto bin presensiá ful tur e artistanan grandi ku ta kiden, eskritornan, poesia, deklamashon ku ta tuma lugá. Un sinfin na honor di nos lenga materno mi ke gradisí Mirto, mi ke gradisí Astrid, mi ke gradisí tur esnan ku ta envolví, ku ta hinká, mi ta bisa den un team dinámiko pa hasi esaki posible i tambe maña ami ta kinan pasobra mi ke wak Ronnie, mi ke wak Ronnie duna su presentashon Eh, shona, hopi bon. pasobra esaki ta bai bira un anochi tremendísimo. Super. Danki Mirto, danki na Ronnie tambe. Aki rato nos ta bai regresá pa e parti final, keda ku Danki nos un na tiki so Xiomara mas. tambe. Pa mi no ta interesat si ta avp of mep. Mi tur hende ta haña nan kredito. Dokter Dussenbroek ta haña su kredito. E no ta of nos of nan. Nos tur. Irrealístiko. Hasta hende ta bisa bo kabes bo ta bon di kere ku la reina ta bai aseptá for di un arubiano un karta di 2147. Gran parti di di trahando den enseñansa. Ora nos a haña nos Status Aparte, mes momento Gobierno di Aruba di ambos parti a inverti den esey. Kiko a pasa? E tempo ey tabata un tempo complica pa Aruba, no tabata un tempo dificil. Aruba pasa tabata un momento di guera. Imagina bo, nos Aruba tabata pober, djey e tabata depende di Kòrsou, Hulanda, bin guera. Kon hopi nos hobennan sa di 18 di maart? No hopi. Esey ta eigenlijk algo ku den e curriculum di di skol. Ya no tin hopi mas informashon ku ta e geschiedenis ta mas tokante Europa, Merka i no ègt e historia di Aruba mes. Bo no konosé e nesesidat, bo no konosé tampoko e pakiko tras di e 18 di maart. Bon, Aruba no ta tin un waf. Men nos ta wak awor ki barkonan grandi di turista di di tur sorto di tipo barko di karga. Gai di playa bin Santa Cruz nos ta bringa ku nan. Tambe poco poco yegando na e parti final di otro edicion special cu nos a haci pa bo awe y mi ta spera cu bo a guste. E informacionnan tabata grandi. Xiomara, nice produccion awe atrobe. Caminda cu un biaha mas nos ta trece un tiki mas cerca di bo e conocimento di nos dushi lenga Papiamento y cuanto cos tin rond di dje. Claro, nos lenga materno ta un orguyo di nos y pa nos ta un orguyo tambe di por papiele y invita tur hende cu ta bin manera mi ta menciona di principio bin biba kinan, bin busca un miho porvenir, encurasha nan pa nan tambe por papia esaki. So ta un orguyo pa nos scucha otro hendenan ora nan ta bin di afo papiele y naturalmente duna un danki awe na Astrid, na Mirto cu mi ta gradici bosonan pa laga nos ta den boso cas akinan na Biblioteca Nacional, e cas di pueblo si. I ku mañan e edishon spesial ku boso no tin traha pa duna honor na nos lenga materno ta un éksito total di seis or nos ta wara boso kaba. Danki Mirto, danki Astrid. Na bosnan i nos ta tin sorpresa pa wor aki dos, uno A, B. Mañan bin skucha e poema Papiamento, nos orguyo of Papiamento, nos identidad di señora Aurelia Cruz, Sabanetero, i ku esaki nos kier hasi un entrega tambe Di e buki aki den nomber di Ralph Yarzagaray na bosnan dos persona. Mi ta bisa Astrid ta haci entrega. Hey, masha danki. Cu e invitacion pa bo lubida. Y esaki na Xiomara. Telearuba danki den nomber di e grupo di media Alexis, pero tambe di nos tin nos Alex eynan y Robbie. Pues ta e palancanan pa haci tur esaki back of the house. Ku tur esaki ta posibel na e apoteka, bodega, biblioteka, sentro di informashon, sapiensia i investigashon. Hopi hopi danki. Den nomber di Telaruba nos ta tuma esaki i danki un bes mas. Astrid danki. Danki na bosonan i gradisido pa e koperashon ku nos ta haya di Telaruba. Masha masha danki. Ya nos tin fecha por ni kaba pa mart. Asina ta keda pendiente pasobra nos tin fecha kaba. Tur esaki, tur luna un compromiso cu nos a haci, nos a seye Ivan pa nos ta kinanan. Exactamente. Cu esaki nos ta desea bo den nomber di henter e crew di Nos Mainta un dushi djarason y nos ta topa bek den e siguiente programa. Feliz dia.